Sing taén beneh idupé jadiné. Berpikir iraga. Lah kurenan uyut jumah. Nyangket-nyangket bungut cara kemanisan karet. Asal luas uli jumah, iya bungker bungutné. Ya buka ada ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan ya. Tawang jam kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani sing perlu uyut-uyut. Apa kuyutan to? Men saja beli kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing juadi ngajak nyai, jenengé jelék. Jongos bungutné kena ngono. Iraga kan berpikir, raga artis. Natad lantas kurenan jongos bungutné. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrak. Matakon kurenan dia, beli bin puan rapet koné banjaré rapet mengenai lomba désa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataanné. Nah, kerajak tiang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyengoyong. Pang sing madukan nyijak tiang, gitu. Betap banjaré raga mara nengok. Béh, ramé banjaré. Plés mara kéto nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, "Béh, Wayan mara teka, Yan." "Inggih to," kéto. "Mai negak sama ya, mit yanan di tiang," kata gubernur nya. Kurang boleh negakan selat telu. Kejang ba banjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengah né kéto. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjungan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung ngijo ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kebangunyi, nyai lima sing disiplin. Diajeng Pak Gubernur, diajeng undangan, diajeng Pak Bupati, awak ni ngaplakang bungut nyine. Manian yén was kundangan, kundangan dija ja. Yén makinyukan, da capluk-capluk. Ngepang bunguté makinyukan. Beli ja modél wak makinyukan bungut ngep dek-dek dedarané kéto ya. Wéh, yén nyi jak ngomong ngelawan. Né tolih beli né, né kacang kapri tolih bungut beli né. Kéngkén beli makan di depan undangan, né, né wasin né. Caplok. Naka dek-dek, naka sing ditu. Asal liwat kolongan nyen nawang. Jeg tiang paling modél. Nyangsan makelo, buh kurenan jumah nyangsan nyelekang noroké matané. Yén kurenan pisaga jeg ngelungang duwé. Pasti onyang lanang-lanang hebat tuh, saudara. Né bin sik icén Widiné baisé, bais nomor kuda kan, Bang. Yén jumah kebus, yén ka pesaga tis. Bais kebus sing dadi pulas-pulas, makejang makat kenehang. Yén ada uyut jag-jagin ego ngudiang uyut. Iraga manusa tur manusa uyut sing lek kating ka beburoné. Da buron gedé ané cenik i semut, semut taén miyagan. Semut bisa bersatu. Iraga pengalaman sekolah, makan capcay pragat ngaé demo kén. Miribang dinga munyin ragané cocok ulesné batal ya bung miyagan. Yén i Pétruk lén. Ada nak miyagan madaja, ya ngelodang. Né lima sing bertanggung jawab. Dong dadi menu kéto. Yén ada miyagan madaja mesret ngelodang ya. Iraga lén ya sing tuntas tawang, sing demen. Beli nguni, Man? Untung cang kena ngomong jelék. Ya ngomong jelék bisa sampar siji kursi itu. Kénkén sing ngomong jelék. Oh. Yén cara cai to luung munyiné to. Luung, eh. Baik bagi Anda, tapi menyakitkan hati bagi orang lain. Kamu dengan saya memang sama manusia ciptaan Tuhan. Hati-hati kita ngomong. Mengaku diri artis, selebritis. Kenapa kamu menghina saya? Kamu selebritis, kamu memang artis, menghina saya berarti menghina artis, menghina selebritis. Dia ke selebritis apa anjing? Dija né cang menghina ci to? Ija ada nang miagan. Hah? Ada nang miagan bedaja, cang lain ngelodang. Saya memang akui, apa perkataan kamu memang saya akui. Nak miagan bedaja, ngudiang raga kemu, bareng-bareng. Kalau tidak tahu ujung pangkalnya masalah, kenapa kita ikut kecimpung dalam tidak tahu masalah, berpikir secara manusiawi dong. Men sebenarnya kéngkén, sebenarnya kéngkén? Kita lihat dari jauh, masalah pang tawang, nak ngudiang to. Ngudiang raga mélén nak bapelih. Masalah intern pribadi dua orang. Ujung pangkalnya tidak tahu kita geradak-geruduk mukul bulus. Utuh plaibin malu to. Benar. Yén ba tawang, yén kan jak dua, peragatan jak dua. Raga barengin. Kita menengahi masalah pang nyak reda kéngkén carané. Pura-pura gén péh, ija nak ramé demo. Cai ngomong, buung nak demo, bukan melihat semacam body Anda. Masyarakat pada melek, mata melotot, zaman sekarang udah panas. Jangan cuma-cuma sok ego jadi manusia. Masyarakat juga bisa melihat body gedé karena kedudukan. Omongannya omong kosong. Pembicaraan dengan pelaksanaan tidak seimbang, seia sekata. Mana bisa dipercaya oleh masyarakat zaman sekarang. Pura-pura gén dadi jelema, beh, sok ego, sok pinter, sok kaya. Cuma sok-sokan sing ngelah. Eh, bangsat ci. Kéngkén? Ajak cang ngomong ci né. Oh, cang ajak ci ngomong. Bah. Tuh, kadén cang. Kadén cang ngomong ceramah. Cang matakon kén cai nah. Nah. Apa kau orang mai to? Misi bungut jongos to. Oh, to kurenan cangé jumah. Kurenan cai to, Dang. Oh. Eh, Ratu dolar, dolar. Kurenan cai medem di Bangli mai ka center tuturang, eh. Pang tawanga ké masyarakat makejang.